Malinda anatuonyesha tu habari tunavyoishi. Basi ameisha tu habari na kuishi.
Fire.
ya kgalalelo go ya bokhutlong mo mesong ya letsatsi mo re na le modimo wa rona motho wa gago modimo yo o kileng wa mo ipiletsa kgosi yo o gapele ga matlho a batho botlhe modimo wa rona a mo rapelela modimo o mme mo tseleng ya tshiamo ka malatsi otlhe kgosi ya kgalalelo go mo sireletse le go tswa mo ntlong ena go ya ko dibuing modimo ga mmogo le ko ntlong e tla beng a tla tsengwa mo yone modimo e sale gabilwe mo re na le modimo mo nakong ya go ya tsholo tsotlhe tse mo re na le modimo wa rona re a itse ga o di itse re di buisetsa ko go wena ka Jesu Kriste mo re na le modimo amen amen Peggy.
Dumelang phuthego ya Modimo. Re rapeleng. Modimo rara le morwang le moya le o galalela. Modimo wa legodimo, Modimo a baitshepi. Moso wa letsatsi, Modimo wa legodimo. Motlhanka wa gago Jio yo kileng wa mmisa ka leina la gagwe. Letsopa la diatla tsa gago Jehova. Le robetse le phuthile diatla le tsene mo boikhutsong ja sennela ruri Modimo. Rara wa legodimo re a go rapela mo nakong ye. Re kopela ba ba setseng Modimo a rona ba ileng ba tsaya ditshika yotlhe Modimo wa legodimo. Bogolo wa mabele a kileng a musa Modimo wa legodimo. Re ba kopela kgomotso Jehova Modimo wa Israele. Tsena mo teng ga maikutlo le dipelo tsa bone. Go rena wena Modimo wa kgalalelo. Go rena moya wa gago Jehova. Moya wa tshegogatso Modimo. Se ba sa ba le bone Modimo wa legodimo. O ba sebele mo sephiring sa bone Jehova. Mo go sa utlweng ope go utlwa bone hela Modimo.
re ya go rapela Modimo re simolola tiro re kopa kgogo le ketelelo pele ya gago Modimo re etelle pele Jehova e nne wena Modimo a rona ga re ntse re bua re opela o bontse o na le rona Modimo a kgalalelo lesedi la gago le re phasimele Modimo o re kgontshe Jehova ra rapela ka morena wa rona Jesu Kriste amen. Rona ba ratang go phela motlhaping wa Jesu. Pele dithabadi se di tlhage o ise o bope naga le lefatshe go toga bosakutleng go isa bosakutleng o ntse o le Modimo o busetsa motho tshenyegong mme o re ba loboeng lona bana ba batho go nne dingwaga di le 1,000 mo matlhong a gago di ntse jaaka maabane fa a fetile le jaaka tiso ya bosigo amen. Kopola jaaka ke ka morwalela ba ntse jaaka boroko mo mosong ba ntse jaaka bojang jo bo tlhokang mo mosong bo a thunya bogole maitsiboa bo a segwa bo a swaba malatsi a dingwaga tsa rona ke dingwaga di le 70 kgotsa fa e le ka ntlha ya thata 92 mme le fa go ntse jalo thata ya tsone ke letsapa le bohutsana fela gonne bo feta ka bofefo mme re fofele ko amen. Ke mao itseng thata ya kgalefo ya gago le bojarara jwa gago ka fa poifong e go tshwanetseng re rute jalo go bala malatsi ya rona gore re tle re ise dipelo tsa rona mo botlhaleng amen. Amen.
Boa morena, e tla nna leng, mme o ikotlhae ka ga batlhanka ba gago. A o ko o re kgorise mo mosong ka kutlwelo botlhoko ya gago, gore re tle re ipele, re itumele ka malatsi otlhe a rona. Re itumedise ka fa malatsing a o re tlhokofaditseng mo go one, dinyaga tse re bonyeng bosula mo go tsone. A tiro ya gago e bonale mo batlhankeng ba gago, le kgalalelo ya gago mo baneng ba bone. Amen. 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 Me a bontle jwa morena modimo wa rona bonne mo go rona, me o tlhomamise tiro ya mabogo a rona mo go rona. Tiro ya mabogo a rona o e tlhomamise. Kgalalelo e nne go rara, le go morwa le go moa o boitshepo, jaaka e ne e le mo tshimologong, le jaana e tla nna ka metlha, le ka go sena bokhutlo. Amen. Amen. Jehova ke modisa wa me, ga nkitla ke tlhoka sepe. O mphutisa mo mafulong a matalana, o nkgogela ka fa metsing a didimetseng, o rudisa moya wa me, o ntsamaisa mo ditseleng tsa tshiamo ka ntlha ya leina la gago. Mme le fa ke ralala mogorogoro wa moruti wa loso, ga nkitla ke boifa bosula bope, gonne o na le nna, kgogo ya gago le thobane ya gago, tsone di a nkgomotsa. Wa tlo baakanye bojelo gape le game, mo panong ya baba ba me, o tloditse tlhogo ya me ka lookwane, senolo sa me se a penologa. Ruri molemo o tla ntshala morago le boutlwela botlhoko, ka malatsi otlhe a go tshela ga me, mme ke tla aga mo ntlong ya ga Jehova ka bosakhutleng. Amen. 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 Ka temana tshepeditse o phuthego tsa se fela ba tsamaisa tiro. Ngwi wa me wa pelo utlwa pitso ya me One haufi ka pelo Jesu nkilame Jesu nkilame Jesu nkilame One haufi ka pelo Jesu nkilame Ezazile pirini le modiri wa maviri azurile asenga horuta asenga horuta asenga horuta maviri azurile asenga horuta. Amen. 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 Re ya leboga moruti phuthego ya modimo ra le dumedisa mo mosong wa letsatsi bagolo re ikobile mo mosong ono
me re rata go lemoga botsadi bo bogano me magotumo ra go lemoga batsadi botlhe ba ga tumo re a le lemoga mo mosong wa letsatsi re lemoga le marara otlhe a hano baruti re a le lemoga mo parlamente re a go lemoga le makhanselara a hano ba gaetsho ditsala babereki ka tumo morahi wa ga modimo re ikokobeditse ke bidiwa jalo go te thato moruti amen ba gaetsho ya ka re le hano mo mosong wa letsatsi ke tla rata le ntetlelle ke tla bua ka puo ya Setswana ke be ke bua le ka puo ya Sekgowa ka gore mo mosong wa gompieno re boloka mogaka ba gaetsho ebile ke kope ka maikokobetso ke rata phetogo ya modimo gore e opelle tumo e dire bokgaleke ebile ka botswapelo jalo ke tshwaele. Ladies and gentlemen, we do welcome you this morning. Today we are not simply saying goodbye. We bow our heads in awe of a life that mattered. Tumo Terence Ngwe was not just a man of qualifications. He was a man of conviction. He was a quiet giant who turned boardrooms into classrooms. He taught young professionals that financial literacy is power and that integrity is the true currency of success. Mogoneng ba le teng maabane le tla itemogela le lona ka dibui tse neng di bua gore re Tumo Terence Ngwe ebile e ne le motho wa batho. Me this morning, as the pen is down, re lebogela boleng teng ba lona, and we do believe that love is that energy in the human spirit. It can make you do anything, any great thing you can do because of love. Ka go rialo ga ke no si ke na le re Monkatsi le nna ke a dumedisa mo mosong wa tsatsi la gampieko ya go no re re simolla tirelo ya rona. My co-director of ceremony o setla a dumedisitse mme re tla simolla ka sebui sa ntlha motsadi re Peter Ngwe ra go laletsa. Modimo wa Ikanya amogo wena ahile ora Jesu modina ge If I walk in the pathway of duty, if I work till the close of the day, and I know there are joys that await me when I've won the last mile of the way. Melamaretso. Hey. Ki bidiwa Peter Ngwe. Ngwana wa ga Monageng Ngwe kwa Ofiteng. Ke fano jana ka gore re wa lapale o bidiwang Koki Ngwe. Ke monna we ntate wa ga Ofiteng ba ra buiane ka fa me botlhe bao Ofiteng ne le re mogolo ne o nana le bana ba banna ba le ba rataro le wa mme ba le ba mme ba le babedi ko la pele la gagwe go ga re Ofiteng wa ntlhanele ne Kgomotso go be gore ene Monageng Ngwe o le ntate be ba tsamaya hela jalo go tla go fitlha fo go ene re Koki Ngwe
wa lapa le o e leng ene rragwe Sheba. Jaanong nka e ka bua tse dintsi thata go tsididi ke a gatsela, mme hela ene rre o feteng o nana le malapa a mararo gore le lengwe ke ko go tsholwa rragwe o nka mua le moitse ke go go tsholwa rragwe Lazarus ikalafeng ke lapa la bobedi be go nna le lengwe gape la boraro ko go tshotsweng o nka mua le moitse le ene mme Mojifalemago Motshidisi ke yone malapa a nna le teng a le ka gore bogologolo ba gaetso borre ne ba ka tsamaya hale le hale. Jaanong mme gompieno don't try that at home, it's too dangerous gompieno ka gore le mo dikolong mo gate tsa le mongwe hela o bo mo nyala only one o bo mo rata ene a go tlotle ke sone seo. Jaanong mme ene re Koki o nana le bana le ene ba setsana ba le 6 le borre ba le babedi, mme botlhe ba borre ba ile go setse basetsana ba le bane hela mo lapeng mo e leng go setse Peggy be go sala ene Sheba be gore Lesedi le Kululu ke bone ba ba leng teng. Mme ya ka re le fayana Sheba o nana le bana ba le 2 hela ba e leng gore botlhe ba ile ya ka re le fa ka wa bofelo e leng Tumo o leina la go le lone o ka bonang gore o na tuma thata. Maabane ne ba bua ka fo a na le lerato le bonolo ka teng ga o lebella bone bana ba gaufi teng botlhe hela ga o ka botsa gore kgomotso ke Mago Phuthegang Matsetse ka gore o ne a tsewa ko Ramatsetse. Ga o ka botsa gore o ne a ntse yana o fitlhela bonolo ba gagwe le lerato la gagwe e le le tsitsiwanya mmele. Ga o ya ko monageng le ene ke ba ne gote ga ba bui, mme ya ko morake o tlo utlwe ga le ko morakeng kwa bogale ba teng go na le bo Rangwane Tole, go na le bo Rrago Buki ene Rangwane Koki go lebella gore ne le batho ba ba ntseng jang o fitlhela le gore ga go ka ke a utlwa gote ne ba kile ba lwa nako nngwe le meraka bone ga o ya ko morakeng ko lekwatsing kwa o fitlhela ba dikologile lesaka la bone le le 1 hela ba nna hela go tlogile ga tswa ene ra go bua a ira le lengwe hela gaufi fa le ntse di batile ne le batho ba ne ba utlwana ba ratana thata. Jaanong ke sone se ke se kopang hela mo baneng gore lebellang gore borra lona ba ne ba ntse jang ne le batho ba ntsenya ba ne ba bereka jang mmogo gore le lona tlelele ke go tshela jalo ka gore gompieno kana go utlwa Motswana re ga le ya baneng le a fela o tlhela gore ga se gore ga ke tswela go toa lerato kgotsa lesika kgotsa eng but dilo tse dintsi tse di felang ga le ya mo baneng ke boitshwaro ka fonne batsadi ba ntse ka teng. O tlhela gore bana bone batsadi bone ba ne ba utlwana ba tshwaragane mmogo but ga bana bone ba tlogela ba le nosi go lla face gone o sa itse gore ka bokhutshwanela Jesu o kila raya baruta ba go ba morabare batho ba ka fa kana ba bua ka leina la go ba kharametsana ba fodisa batho ka leina la go mme a se ba ro ke o sa fuluse le ga di maelo ba laila hela once ya no o ba botsa gore moao lo tsa kae ke wena potso ya ba botsa gore ka gore nna moao wa gore go na le dipharologanyo tsa batho ga ke ise ke go le ruti lona
le tsa kae moao jaanong ke sone se ha re ka ya mo baneng ra ba re tsaya moya wa batsadi o ka fonne ba tshela ka teng o lona le tshelang ka one o wa go tlhole kubakubane le ngapana lona lo tsa kae ka gore mo batsading ba lona ne ba se no seo jaanong ke sone se ne ke re nyamme Tumo nna ga ke tlo mo tlhola ke mo fitlhetse a sampa a lwala mme ga o ne re ga ke tsena ba a ga di mahela ke mo dumedisa ba a ira ka tlhogo ke solofela gore nyamme o tla ema ne ntse le ngwana hela yo nang a na le mmagwe ba utlwana mme tota re re kana modimo o dirile motho a mo dira ka lerole la mmu mme a mo raya go ba mo mmele mme mmele o ga o kitla o nnela ruri mo go one mmele o ke mmuela o tla boa o boela gone ka kwa mme a ba fitlha lone letsatsi leo a sa bolelele Tumo gore Tumo o tlo boela mmele wa go tlo kgaogana le one go rileng ke sone se o bonang re le fano re sampentse re bua dipuo tse dintsi ka gore le ene le rona ga re itse gore ga re itse letsatsi le nne a le beetswe mme re itseela gore tsatsi lengwe ene mme o tla ba kgaogane le mmele yaka le rona ga ka re ntse yana mongwe le mongwe a itseela sentle gore ga kitla nnela ruri mo mmeleng rona ba re fa hela gone hela yaka re eme yana ba bangwe in 10 years ba bangwe in 3 minutes ba bangwe in what time re seo so ke sone se borre ba tshotseng dibaebele ba re e re nama le madi di sambedi le mmogo o itsose ka gore batho ba re ke ipatletse ditsela di dintsintsi engwe ya Kolobatse engwe ya go Francistown ga re itse gore o batlile yang kae a mowa gagwe o robale ka kagiso Amen. ra leboga motsadi ka mago kwa kalo ne ke kopa sehela kore se ile wane hela bere se ile wane Bona le selo tse dingwe ke a leboga Phutego Maloma ke a go laletsa Maloma o ka tla go re harmonizer Letsatsi le peremile modiri wa kuda mafiri atsonile asenka horuka asenka horuka asenka horuka ke a leboga Phutego wa Modimo ke a dumedisa ka leina le le maatla la Morena Jesu Kriste. Amen. Motsadi yo ntse a le fa kana ke moruti wa akareditse gotlhe ebile o buile gotlhe le ka lesika mme ba gaetsho ne ke reela ke re nna ke dulwa Bele batho wa kae Bele ke leina la me la Setswana la Sephaki Bele la itse gore bomma rona ke batho ba nne ba jele morogo wa dinawa thatano o ne a re wa re Bele a ba re Bele jaanong ke raya gore lemele e le gore le mo omang le itsegeng ke Bele ba gaetsho ke megano ke le Maloma ke le kgaitsadi ya ga Lebang Sheba ke kgaitsadi ya gwe jaana ka gore yo ngwana wa ga mme mogolo nna ke ngwana mma ngwana gagwe
Shebane ba tsetswe ba le 10, bomme ba le 6, mme borre ba le 4. Mme hela ka gore Modimo ke yena a itseng thata, a na le thata mo matshelong a rona le difaele tsa rona, ke yena a itseng di-balance tsa rona. A ba hela tsere bokgaitsedi e botlhe, be go sa go raya gore jaanong nna ka bile mme ke yena a latelang mmaagwe, be ba re nya mme re setse le wena. Mme ba bua jaana ka gore ke goletse ka gone ka hala pele le ka gale, re godile mmogo, re apara kobo e le nngwe, re tshameka mmogo, mme ebile gape e le monkana ke gape. Ne ke mo kere ka gore la itse gore re o tla mosimane o tlhalantse e le ene o majato, ne ke mo tshwara ka leboga gongwe le gongwe ga ne re tsena te re tshameka mmogo. Mme hela ba gaetsho ne ke riana ke re ka motlogolo wa me Tumo ke ngwana wa ga Lebang Nkwe le rre Mmolutsi Mmula Kiabetswe. Ba ne ba lebogilwe, Modimo na ba segofaditse ka bana ba babedi, yo ne o mongwe wa ntlha na bilwa Tshepo, be go tla Tumo. Tshepo le ene ba gaetsho ka dikutlo botlhoko tse re ka ntse ke re Modimo ke yena a itseng gore go diragala eng. Tshepo re sala re mmolokile 2010, be re nna le Tshepo gape mo go Tumo gore nya mme Tumo re saletse. Mme ano ka thata Modimo ka re ka se kry-a mmotsa gore why o tsere Tumo gape. Mme hela ba gaetsho ke re Tumo ne le ngwana yo lerato, mme nna ebile ke le malomagwe ne re nampha smile ga ke bua le ene re bua mafoko a mabedi hela a ba ebile ke fila gore nya o ga se o buang thata yaka Tshepo ene ka ene tota ne ke mo godisitse go goletse ga tlase ga me, ne ke tsamaya le ene gongwe le gongwe go la lekananyana. Mmaagwe le ga re wa mo kgwisa a le monnye ke ya mo sisa, ke o mo rekela mashupo tere ke le teng. So Tumo ene o itlhele gore ga a golela thata ga tlase gane, mme hela re le mmogo ke mmitse Stooks wa re mo nya malome ga ke bui o tla bampha smile le nna ke sa batle mo tshwenya ka ba nya mme ka gara se motho o rata go bua ne ke kgaganele. Mme hela ba gaetsho ditsala tsa go le tse di buile ka bontle ja gagwe le lerato la gagwe, ya ka go gongwe re kgona go mmana gore tota ne le ngwana o itshwanelang o na ithata. Mme hela kry-a ke tsa gore o nkgotsitse le rona la itse gore ga tsa go le ena a buti tota na a itse gore nya mme a ke na le ene mošaeno etsho ke motho a letsela. So ga tsa go potse re mo gone jaanong ba gaetsho ne ke re tota ga gona se re ka se buang se sentsi. Tumo o loetse, Tumo na bona accident e go supa gore le one there was an attack mo go yone mo botshelong mo botsogong ja gagwe. Ga motsa lebaka gore a ka kgona gore bongaka bo mmusetse mo seemong sa gagwe, ne re lebeletse gore gongwe mo nakong e tlang ena gongwe ke rena le ene gongwe a sa emeletse a bua ka le gompieno na communicator fela go nka matsogo la ntlha na a kgona go kwala gore a kgone go bolela re o batla eng, mme ebe ntse go tsamaya ka bonya to the extent a gore ano a dirise matsogo for communication. Yaanong ne ke re ba gaetsho ke thato ya Modimo gongwe na a sa batle gore a sokole go hita a ba re nya mme ne ke mo ke motsea. Yaanong ba gaetsho ne ke re a mowa motlogolo o robale mo katisong. Ke a leboga. Ra leboga Phuthego. Re na le baoki ba babedi, mme Amanda Nkwe le Rre Tshiamo Molebati. Re tla simolola ka mme Amanda Nkwe. Modi la wera mo para anta
Atsemo divi Erobale kakaviso Eo enkabetsi Eo enkabetsi Putao ya le dumedisa ka ina la Kgosi Jesu. Ke bidiwa Amanda Nkwe. Ya ka bitibelanza bua maina rona ga bidwi sentle. Me re setse re tlwaetse ka maina yao. Re ka se ke re senyanya go na go re tla bua ka ene Tumo. Nna ke ngwana mo lapeng ha ke le hano. Ke ngwana wa ga mo nageng le Pelonomi. Ke na ka tsena kwano ga Tumo a senona a bona kotsi yalo mme ga Tumo a bona kotsi eo yalo ga hitlhelele gore se se diragetse mo accidenteng eo go itse Tumo le Modimo hela ka gore Tumo o sala a bona accident eo ga gona opo yona itse gore go diragetse jang mme ka nako tsotlhe o na a sa bue go botlhoko jang go ka molwetsi yo a sa bue ka gore ba mo lemogile go morago gore he is paralyzed mme ga nna ka ile ka bua gore kana go botlhoko gana le gana gongwe ka gongwe le ga re sa direlle gore Modimo ka ba dirile jang mme ka gongwe nke be a potlakanyeditse go thusiwa jalo ba tse ka botlhoka go bua go tsere nako gore go itse gore tota go botlhoko ga kae o tla ba ntse a supa mme tota o ka se wa itse gore ga nna ka tlhalosa gore ka tsatsi le go na ga nna jana ne go sena kitsiso e ntseng yalo mo go ena ke na ka goroga hano ba gaetso ka tsatsi la Satertaga la Sethoboloko e le gore Tumo sheba wa founa gore ke re ke iriana ke se ka e lotolotsa ka gore o ke ile tota gona ga tsamaiwa gotlhe go batliwa gore Tumo a ka thusiwa jang mme ka bonya a ntse a tla a tsoga e nna ene Tumo mme e na re ga ke tla go tsena hano ka fitlhela gore nya mme bana ba tshwaragane ba tshwaragane le Tumo e na re ka Satertaga hala ka bo 2 ena o sia ba la sepudulu ba mpitsa ba re mma kana tla o re thusa ka kwano Tumo ga tsoga ha ke tsena mo ntlong ke hitletse ha ke re ke leba ka ditlhola semoa ke hitletse le gore go tletse kgalalelo mo ntlong ka bona gore go hanoga ga go nna sentle mme ka didimala ra nna ra mmakanyetsa gore re ye kokeleng ko Mahika Kgosi hantsi ke mo apesa jalo re ntse re mo apesa re mo tshwaraganeletse Tumo ga nna ka bua o ka rona setse Modimo a mmontshitse kgalalelo e ka rena ka a re bolela gore bonang nteseng ke tsamaye ba ka nna sa bui nne le mme a le ka gore ka re o ka re rare batho ba Modimo nna se ke se boneng o ka re gare ke tsomotse tsa lehatseng ke latela morena mme re go ntse yalo re ntse re mo apesa yalo ga nna ga ke nang ka lebanya matlholene a nteba ka moleba ya nne ka ronthare anti bye mme ba nne re tshwaraganeng se bone ga ba se ka bona ka se ka mo ga se mo ka go buelang ha ka nna re a re thusaneng a re mo pegile hela ntse le nama ya ka ga nna nteba yalo that was his last look a leba e be gora gore mathasa ba ntse halalo ra mo pega mo koloi ra mo isa Mahika Kgosi ngwana ona sala kgaogile ka bo 2 ga re mo tsena kwana ba re bolela gore nyame o setse a kgaogile mme ka lerato le lekalo ra nna ra bonne se ba re nyatlhe ebile ba setse ba batla go mo khurumetsa re nyatlhe se khurumetse nnese ga se gore o tshekela go helo mme nnese a re mabona tswela hela kwa o ka re tla re diela nako mme ga nna ga jalo ra tswa ra itlhoboga jalo bo mme nnese
banna ba thusa yalo ba re thusa gore bomme bone bo ausia ba ile gore ga gona le ga le tokollo go tshwere bothata gone go ke bona gore ke ipotsa gore ganne go dira ke ile ya re ga re bona se re se bonang re ke be re buile re ke be nna ra tshwara jang ne go le botlhoko ba gaetso go mafitha khosi ke re yona tumo yona he was an evangelist ne le ngwana yo nne modimo o nana le khodi ngwana ne le ngwana o nne modimo a mo diretse gore a biletse batho mo modimo mme that attraction ya gagwe ye nne a na le yone. He was a fishers of men, not the fishers of fish. Ka gore modimo ona are I will make you a fishers of men, no more a fishers of fish. A bolela ba rutana ba gago. So ke le rato le na la na attracta batho bana ka lone ne le lone le rato la go efangedi la go biletsa batho mo modimo mme ha go ntse jalo re tla re a moa wa gagwe o robala ka kagiso. Amen. Letse morena o ikutsa ha o tonga gawe ha o filene gore ke rutwe gore moya wa ka o homotse homonate tata o nama tunga Jesu Amen. Recia mo molebatsi. Amen. Hallelujah. Basadi ke maha ke go bua ka tu. Mme nna ke bidwa pheki ditlhale. Basadi bana banka dela go ka go sefuke ka go. Mo parliament wa me ke wa go se ke kgaolo ya kila nna mo bothata. Basadi ya ke na mafoko a mantsi nna ke o ntsentse mafoko a mangwe. Hela tumo inari ka October a simolla tiro ya gago kwa standard go le mo mosong ke le balane go le dikai go di ya October go tswa ga gago mo lateng ga isa ka re mmagwa go botlhokofa ke motho e reng ga lwa ba go bolela gore nna mo mmeleng wa go botlhokofa mme go tswa ga late ga isa ka bolelope gore nna fa pain ke na le pain ngweng ka elang buko a tsamahela yalo a ya tiro hansantse nna ke a le mo lapeng ga ke tsene ka tsamaela nako mana go eo wa mpounela a speke ha titumo ke rile kotsi o go kae ke re ke gaogile pelo kotsi hanga ke ka kgona go tsamaya di tsa mongwe di tsala tsa ga tuma go pala yo go tuma nyaka ba maruri ba tsamaya after tsa shebaha ba tsamaya ba ya teng go kotsi ga ba sinona bona ga kotsi ya ngwana e leng teng ke gona ga tsamaya a ya go sepatela kwana a tseiwa a isiwa teng go bokokelong go silega mme batsadi re mo itlhetse a sampale mo diatleng tsa bongaka ha re tsana for itlhalanya a sa ka moso a teng ka naise a roba tsoka go dirumi e be re ya le nna ke la ngwana o se dipuo o bidwa one
be go ae wena mmago ke mae be ke re ke o ke nna ke nkgonne be go ae ga re go batla o tsena re batla mmago nna ke a ba tsena nna be re gatafaluwana ngwana o sedikulu one nya ba ye kolo kgatela a batla a ba go a tla rare gate re tla ka moso e be re sa bodi tumo go tlhelele be re boa ka ene na go ka moso wa teng la boraro wa teng e be re boa re boella ke gone be le gore a ba re kana motho ke nkgonne ke yone o sentse reng ke tsenelene nya ka ba marue ba ntitla be ke re tsena hale ke gone a ke tsore a o robetse beke re ntse re a go tumo mme tsatsi la ntlha na a sa tsoga tsatsi la bobedi re itlhetse go tenyana ba mo hile dijo a kgone gore a ijese o ntse beke ile beke a bobedi a ba ntshiwe ke gona re tata re okela ngwana nna ke mo lateng mme ne re beile tsotlhe mo modimo go le thata a bile tota nna ke ene na sena le ge le tokololo re ipotsa ke gore ke ipotsa dipotso gore go diragetseng mo ngwaneng o wa nna mme le gale ga go molato ke bone ke motona ke a tlhaloganya mme tsotlhetse ke di ba gapele ga modimo Hallelujah. nka re modimo a ka ga nna ke maatla le kereke ya sekristo re baruti ke kopa le mo rapelele thata ga nna sentle mo pelong o na le stresse se se keteletseng ke ne ke kopa gore dithapelo tse dintsi thata le mo atumele ka leina le le maatla la kgosi Jesu ne ke re ke a dumedisa gate bonna ke botlhe ba ba mo lateng ba ke setse le bone le masika mo baemong ba ga tumo ke yola mona re mo kile mo a go roga le ka kafisa Amen. Ra le go ramme mogolo ya no re tle re la le ditse ditsala mme Tshepiso ga Bonthole le Re Anthony o dirile Tshepiso ga Bonthole ke go go pasela ka go Relo jwa modimo Dona jabo bata ake mutwe mobilo hey bolelela emo boy fongemo fifi emo hejalelo more nautwa kwa bono jaga hodimo. Dumelang Phuthego ya Modimo. Amen. Ke bidwa Tshepiso ga Bonthole. Sa ga ke tsala ga Tumo. Tumo was my son. And a lot of them, even his friends. Tota bana ba ke kopane le bone le gore ne ke nna le mostere mo go teng boipelo ke ne thaka bone. So ha ke ntse ke nna le bone se lengwe ke ne ke ile jwaneng go kile go thola bana ha ke bua ke talantu itetse mme ha ke a bolela gore go na le party mo ntlong ga ke a la le dio le one party ye ya kama go se tshaba se se mo ntlong ye ke se tshaba se ba inonwa e ka re bua nko le peretso le di party e diragala mo ntlong modimo a ntse go hatsa ka tumo le lesedi yana bo ngwana ke bipela ho duga ka sala le tumo le lesedi ba bantsi mitumo le lesedi ne le mone ba go galang ditsala tse mo ntung yame ne ke tlhole ke na le ntuko maru a pula ke tsa gore bontsi jalo na gone ha ditsala tsa ga tumo le lesedi ntuye ene ke iduela ile a lona ha ke re ka introduce ke tere ke go botsa gore a mintuye ko maru a pula wa itse ya no ka gore no go epile le Zoom ke ne ke le mo mathateng ne re hala ha ba tswa go masasa ke ta utwa ka fenster ke a bula hantle ka baka banela ki ka gore na ne re di weekend be ke togela ntu e sa lela bone me la ke ba togetse yalo my house was always clean
ga gona ka tsatsi lepele nkileng ka itlhela ba thubile kana ba sentse kana o tse dingwe di nyeletse kana sepe mme ka tshela le bone hela jalo ke ne ka re mo tsamaong ka isologela ka nna pregnant ke ne ke nna hela di-happy hours ke a rwala ke isiwa ko I think ke tsamaile le bone go itlhela ke nna 9 months tsatsi lengwe re ntse gone go ba re kana ke batho ba di-plan tsa gone go nyamma nna ya no ra emela ra mafikeng nako e tsamaya ko go 8 yana mme ke tsamaya le lona mare nyamma e tso dikgwedi tsa go a di go lete gore ka tsamaya le rona tota le ka gore ga ke na le bone ne ke le mo kagisong mme monna e mekgantela ithobo ga itsela gore re na le bana ba re ba hireng ke modimo ditsala tsa ga Tumo di dintsi thata. Tumo ne le motho a ditsala mme mo ditsaleng tsa bone botoutu ja bone ne le botoutu ja bana ba tshwanetse ba tshele mme gape ke belela gore mo no sinja ga go modimo o buile le ene gore Tumo live your life to the fullest. Ha mo modimo a go sebetsa wena o sa itse tana ntse le ngwana ga utlwi ke nako modimo ena mo hile malatsi a gore a tshele ka ha ene a mo ala etseng ka teng a kere ga ngwe re ta late bloomers early bloomers mo le mo na le nako ya gago mme ha mo modimo ene a ba go hile nako ya gore o tshele botshelo ja go Tuma bo le bokhutswane ja ka mona bo le bokhutswane yana o botshidile a sa botshele ka monate hela a botshele ka boikarabelo ga le ba program ya ga Tumo e supa dithutego tse di rileng e ne le ngwana o na rata tiro ya gago as much as they had fun bana ba tshela botshelo jo ja monate. And one thing I liked about them ke gore ha re go tsena manta ga phatallo go ditirong ba bangwe ba halele hale ke bana mme ke ne ke ba ratile ka gore le go ba rata ka gore bana le boikarabelo mme batsadi ha mo ha re go disa bana re ne re ba lebelle ha ngwe a kre ngwana ha ja monate le khona go mo leba ka tsela e nngwe e rileng ya gore wa tsamaya wa re mme be ba le boikarabelo ke gone ha ba kopanang teng. We talked about life, we talked about this and that. They brought that young person in me. You meet these young ones and they give you just life. They gave me life and they still give me life. I will never let Baliting Lerato la Bone Mokona Lele me Tumo ne moto ratang buskon. He was a very clean person. He took care of himself. Hoja Tumo na rata go to nibble. What has na but in Suya na mapakela have a look at me quite Sunyana, the hot drinks Sinyana, Jonyana. And he spent on his friends. It's our Halawana Bontejo, Jolere Mojonke, Kidizala, Kelele Buche, Bommalewara, Caloratola Luna, Lele Boys and Tumo, Limo Korwalen Hakao. Tumo went all out for everyone. Kole ya Tumo ne tala ha ke tsore ai ha kole ipega batho ba le 4 a mme ka khona itela 6 mo teng mme ne ke re maphakela ha ngwe phekile o ta itela go kumuga ba le 6 mo teng o ipotsa gore batho ba ne ba tsamaya jang he has no gore ka message seo nkile ka mo itela go ngwana le lesedi bana le ditake tse dingwe e le gore go butswe di-fenster di patiana go a letsa gono but one thing I liked about Tumo and his friends, when I reprimand them to say, guys, this is not how we do things, they'll listen to me. I got that respect from Tumo. The language you'll never understand. But at my age, I could relate, and I related so well with them. Guys, le khohane le khaila lona ke tsere ba bang sitse ga ntsi ka ke hudugile go mara pole ke sa ba bolella ha ke na ba bolella go ke nante ke sa ba gore wa go tala go mme ha ga sheba ha ne le lapa ile ka nna ha le nna ha re ta ha tse le ngwe kole ke tsentse go ke boele janeng kole ke na re loteletse ki ya mo teng
my husband to say, key and to can I echo mo thing. We get Nyaki to get a Mohabur and kids over at Armande, get out like a walk, get a talent safe. Me Bonaka Shaban Alatile Lebana, Uli Hila Ratola and me, Kinakoya Luna Luna Hori, Leratola Ali Bule, Ali Bule, Luna Lili Musete. I was Sheba Mujimu de Letato Yahawe. Me Uhu so high the cabana. Banza Babua Kahalon Cornova Bule Pelo. Milleratola Lelica Lulon to Moreleha, O Habana by Haggett or Bacaholat. Kivanava Lerato Milona, Bonacale, Kalin Courage Apore, Shabakio, Alice Calamolat. Sheba Kunalemo Pejo Mumare. Life is easy when you are on the mountain. Talk comes so easy. Now you are down in the valley of trials and temptations. But don't lose faith, for you are never alone. Motilonjo, Hakarala, Diamote, Uli Motone, Mudumo Wisapo, Kimudumo Salatin. And Kiboni. No, you know, Nana, yo, how got to over now. Kimusai for weekend saying, I can say it's a moto and a malamaji. Elime, I can say Mudumo along for Hena Hanja Heto. Kimudumos at Sieno Lacamo, so Lemoji, one lemon at the to basic Mudin. Mudimo, no, once a week I got the kind of Sala, unknown say in any Mudin. Make a Muguera. You loved life, you lived it to the fullest. Short as it was a life well lived, with so much intelligence, with so much love. His love was just enough for everyone. You'll never lack attention, whether a bridal shower, whether a baby shower, whether a party. And it was unfortunate that his 40th birthday, I know would have enjoyed. And I was shabana dulable stem money. Tumo walked, and I still picture his last smile. And he bowed down with a smile because he fought like a warrior. Rest easy, my friend. Thank you. Rea leboga tsala o ka re ka be ke le moopedi ka opela pina e reng a kgalemela lewatle. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Kalimela, lewa, Utate, Teve for, Kabasatu, na Hotala. Amen. Hallelujah, Putego. Amen. Baruti ke rata re di male ke batla go utlwa phuthego ya banana ba ba ka haba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God is good all the time. God is good all the time. And all the time. God is good. This morning I did highlight that we are celebrating a quiet giant. Let me just note that we are currently live on Facebook because Umo had friends all over the world. And we have people watching from other parts of Africa and other parts of the world. And how nalemungo kolaping oka tsana mo paging airing note to men and women. We are live ding ho celebrate tsala ya rona. This morning, all the speakers that spoke, let me just remind you
The Bible says in Isaiah 41 verse 10 that do not be afraid, for I am with you. Do not be discouraged, for I am God. I will strengthen you and I will help you. I will hold you up with my victorious hand. You have to be bold as you come up here and speak. As we noted this morning, we are speaking about a giant. And I asked myself this morning, how do you speak about Tumo Terence Ngwe? How do you talk and honor a man who spent his life honoring other people? But I believe that can only happen if you know the life that he lived that mattered. I know that he mentored a lot of young people, a lot of entrepreneurs. Tumo and I met a few years ago, and we met because of our love for education. And I know that he has always loved finance. He was a financial management stalwart, as I used to call him. And remember, Tumo, I want you to know, when we were young, Tumo was the only person that was allowed to come and take me from my grandmother's place. Because Nekele Munyane and all of Tumo's friends, I was the youngest. And we used to go out and go party on the 31st of every year. And that was the only time I was allowed to go out. Ke tla kopa gore Re Anthony o dirile IMA o tla tsena after moemedi wa bana ke bitse Lesedi Ranko go tla go emela bana ka pina e monate eo Phutego ya Modimo. Godisitse e le ngwanake ga mmagwe malatsi a ga goramente a hela a go theogela a ba lelo ga kene ra nna yalo a itseela gore nya ke nna mmagwe le ka mora gore mmagwe ke gore a re motho ga ke mmitse a itse gore ke nna mmagwe ra simolla a tsena sekolo shaba ba tsaya ke ga ke yane itse ke bereke nna ba tsena ko Mahalate le wa me wa mosimane budwa tseno tota tsonono ke ene ebile a le moteile tsonono a le ka le bolela gore o raeng iyo ya re shaba ya transfer ko go puntsi e be ke ba tsaya ke ga ke bereka le nna go budou ke simola ke a go nna le bone ke ba tsenya sekolo a simola itsane le bo Jojo gone ko budou ko ya re ke a transfer ya no shaba ke a transfer ko tsa bo shaba ba bua ga ba tsaya ne re ba amogane hela ya ne le bana ba sa utlweng botlhe bana ba rona hela nna ba itse go Tumo ke ena malome ha goroga hela ha o ka tlhola mo ka ganetse ke bana ba botlhe ba a sa utlwe ngwana ga ngonne mme a ijela monate a le bonolo le o ka mo manya o go lebella hela yana ba tshega ba hela mmaabo yona se tsa itlhogile ka ene ke ra sheba ke mo tlogela la pale borre ba wale ba bonang ba le bomme ba bangwe le tla ba bona ne ba nna ne re o tsoga go ka more o re se tlo itse gore gati yo ke mang ne re ba tlola phakela khante la gore wa go ba trumo o mongwe wa tlhapa o mongwe wa tlhatswa la go mo ha ke ntse shaba wa nteletsa re motho a modimo nna kana ano ke kontle go tile ma South Africa ya le ba le Sotho go rileng ba nkoletse kwa ntle kwa ba fela ba peile ba pele dikolobe mme nna ke dikolobe o mo ke ha go ntse go tele Sedi ha go tele nna go tele re o piele nna ke ena le Sedi o sa utlwi ke ena ngwana a shaba o mo
mme gape ba gaetso ba bantsi thata re ka ba bala go Mmode go Anthony hei ba bantsi e be go nna le a le mongwe hela o na itlabela sheba o bidiwa Moabi le gone ana re nna nae ke ene tota mooki o mogolo eno e sala ka timo a simologelwa ke bokoa a ba huduga kwa ga mmaagwe re tla go nna le ene le sheba ga nna a batla go ya kwa batlang teng go metshelo yana nna moletsa ka nyake tloga ke tšhaisa kete o na le ka more ga gagwe le ga a tsena sa teretaga o ihitlhetse hela o tlhamaletse teng o robala le ene ke ngwana yala o siamela wa patumo o na mo sidila a mo pega mo wheelchair a mo isa ko saluneng a go kgatha e ntse e le Moabi mme le ga le gona le a nne re le teng mme hela gone mme tota ngwana o re diretse go le gontsi yaanong ke kopa hela gore Moabi o seka latlha sheba le bone bana ba rona ba setse ba ipoleletsela gore nnyaa sheba re tla bona gore re mo thusa ka tseleng tsenyang a seka sala le nosi yaanong wena Moabi ke re ke a go kopa nna ka o seka sala o huduga o nna mentse o le gone hela gore o tla huduga ka nako ya gago ka lekalong ke a leboga Banyagiwe balate baloteze mato Kanyeta utwa moya ware Kanyeta utwa moya ware. Amen. Ke rata go laletsa re Anthony o dirile o ileng tsala ya ga Tumo ebile a berekile le Tumo ko Standard Chartered Bank. Anthony o dirile Amen. Ke lemoga gore ga re mmone ke ikokobeditse botsadi o ka re nka be ke le moopedi ka opela pina e nngwe ke eo ka re ke a e bona ya re ke tshepile wena. Ke yone eo. Amen. Ke kokobeditse botsadi ke tse monyetla o ke kope motlotlegi mo palamente go tla go re ema pele ka mahoko re tlhago.
le ha ke ralala mogorogoro wa moruti a leso ha nkitla ke boifa bosula bope. Marara mongame kgosi ke go lemogile kgosi modumedisi ke dumela gore le kgosi matsetse o teng rastu a grana ga o kgosi moruti o kgosi kana o tla go tidi go khodi a busa motlokwe me bo ra matsetse ke bona ba re busang di kgosi tsa teng di nne go khotleng kwa mme ke leboge le baruti ba kereke ya spiritual ba salanyere mokgosi o utlwela be ba simolla gore go motsa badiri ka tumo ba lapa le lotlhegela banni ba tlokweng le ditšhaba-tšhaba ba re tshologile mo tsatsing la gompieno o tlotlegi mokhanselara kana makhanselara a leng teng ke itse gore re moara ke mmone gone ga mothusa modulasetilo wa khansele le ba botlhegela ba e leng gore ba teng tlheng phuthego ya modimo ntse ke le dumedisa ka leina le legolo la ga kgosi Jesu. Amen. Bagaetsho ga ke itse gore ke tla simolola ga kae go botlhoko thata go fitlha monkana a gago motho le godile mmogo mo lapeng lonele ka gore tumo ke motho e leng gore ke godile le ene thata hela bogologolo re ne re gola re lebane e le nna le ene tumo le o mongwe wa ntsala ke ne go ke Karabo re mbitsa Debo o mongwe na tla go tlase ga rona go ke ene Tsonono mma ga ntse a bua ka ene gone ya mme re ne re godisiwa ke Tshepo re godisiwa le ke Puso wa Manethankgo ba re godisa gone ha ba gaetsho mme ya ka nne ntse le utlwa ba ntse ba balolwa ga le kgantele ke kopana le tumo gantsi ka gore ngwana ga Rakgadi ke ene na anyetse Ausi Masego yo salang a re tlogetse yaanong ke motho e leng gore tota ke godile le ene mme a ka ne ke tlhalosane re gola thata re le bararo hela gone mo lapeng lonele le re le banyenyane thata re tswaga ra go taboga ra ka kwa lapeng re be re boela ka kwano gape mme mo borarong bo ba rona bo motho wa ntlha go bona lekgowa ka matlho ke Tumo erile ga re bolela gore o bone lekgowa ka matlho life ra mo ganetsa mme ra tla re kolokotega re tswa ka ko lapeng ka ko khaekgolo ka kwa ra tla re bona lekgowa hatlamelong lekgowa la teng le bidiwa go te ke Ausi Adriana Manethankgo na bereka na mmereka thata ka lebaka lekgowa la bobedi ra mmona gone ha go le Christmas go te ke Ruth Seretse a gore ne go le monate bogologolo nako a teng re Christmas le Christmas re be re ja di subitse gone ha di tla ka Ruth Seretse tautona wa pele nako a gala ntlha ke mmonetse gone ha tlamelong gone ha re tshameka marimba thata na le Tumo mme ra hela le gore tshameka le bolo gone ha patlelong yone le gana rata bokgarebe thata re tlhela re moomanya thata re nya a ko rage bolo e hela sentle o rage bolo o nne monna na le Karabo re motšheng re re tia mona o nne monna re godisiwa le ke malomago mo na le gone ya go te Shakes Pitšawa a thibela team go te Tlokweng Pirates yaanong tota go botlhoko ba gaetsho go fitlha le kabale la monnale re buile gape ra kopana ko sekweleng ko Naledi ira form 5 and a ira form 4 ra boa gape ra tsamaya ra ya ko Mmadikwele re ntse re tsena mmogo re le mo faculty e le nngwe hela ya social sciences o e leng gore e rile ga go ntse go ya ke ne ke le mo motshamekong wa manganga mme ke ile ka tsamaya ka isiwa ko London na ko nngwe ke ile go nganga gone ko le Makgowa mme ya re ga ke boa go ra gore morutabana wa class ene go te macroeconomics a ba mfufagela gore ke ne ke palame sefofane e rile ga di tlhatlhobo di tla ga di tla di o tswa ka dirisatsa ke ga mphile 49% ge be go ra gore ke tshwanetse gore ke retake mme go retake mo go ra gore ke ira yang ke tsena le Tumo mo classeng
mme ke ne ka mmolelela ka re Tumo ke mogologo yaanong wena nna o kwala di-notes o dira sengwe le sengwe o tla nna o ditlisetsa kwa Mageti kwa ga o sone o kwala ne re bereka hela yalo le Tumo a nnang kwala di-notes a ba di tsisa mme erile ga semestera sa go hela ke ga ke mo gaisitsa ke re ne ke le mogolowe yaanong ba gaetsho re godile hela yalo le Tumo le ko sekweleng ko Madikwele ko ke ne ke mo sireletsa thata ka gore na le mokhutswanenyana yaanong nna le gona le group e nngwe gone kwa ba re tshwenya thata borre ba ko bokala ka gote ke ma-Uganda ba goletse ko godimo ko ba re tshwenya mme erile ga Tumo a goroga a ba itse gore mogolo e o teng ka gore a nna ne re ga ba mpona be ba mpona ke le montsho be ba tsela gore le nna ke tswa ko bokala ka ya ka bone ke be ke inakana hela le bone ke sireletsa Tumo ga go le maswe go sepogolwa thata ko Madikwele yaanong ba gaetsho a re go motsegeng go ne go te ke eme ha ke go motse mme ke a ketegalelwa ke go gomotsa ka gore le nna ke mogomodi wa mo lapeng le ka gore re o ya ka ke tlhalosa ke godile le ene thata loso la gagwe le nkamile hela thata ke changile speech ga tlhano ka helela ke se beela ko thoko speech se ke re nya ke tla bua yaanong go tswa mo pelong ka lekaba le la monna monna na le boikgwabalatso monna na le maamu a sa tseye magetla isa go godimo ba gaetsho ke ne ke gopola bogologolo bone bo emergency ba re ke gone to reminisce with utmost nostalgia bogologolo bone bo ka ile gore ke ne ke gopola ka teng ka ile gore ne ke tshameka ka teng le Tumo go le monate re golela gone ka kwano mme go motsegang ntlheng bo Rankwe go motsegang badiri ka Tumo go motsegang banni ba tlokwe go motsegang Batswana ka kakaretso ke re robala mogwadi robala mompedi le gadimana ntwe ga le jaga le gadimane ke lifa tshwana la go reka ka kgomo la ga mmakana mosima mola maapelwa moruti Zex nke ntshetse pina ya he ba nyorilweng ke tle ke kgone gore ke go motsege sentle ba nyorilweng se diversa bofelo go sapele Oya putewo di kasaladire Moto malema ate Moto malema yanyorire ate Ea bisanote Aesa jibi Moto malema re ya leboga motlotlegi mo palamente phuthego ya modimo amen ke rata go tsaya monyetla o ke laletse kgosi le ene gore a tla re he mahoko a kgothatso kgosi ke a leboga phuthego ya modimo mo sefeleng se ne seng ke leletsa seo ke lebogele phuthego ya modimo e ke tsang ke a e bona ke bone boleng teng fa ga sorry monga rona go se kgolwa ngatla ke senyegelwa ke tiro kgotsi bosoga ba rone ba fitla ka go kgotsing ka kwa ntse ke leso ke bone boleng teng ba kgotsi mongame o mongwe o ha Rangwane
ka tlhola modumedisi le Lazarus Ikalafeng ke le mogale bolente jwa mo parlamente mokhanselara phetogo ya modimo ditsala tsa motlogolo wa me o re mo hitlhanga ko gompieno le baeng ba rona ba tswang khutlong tse nne tsa lehatshe le ba tlwa kwa kakaretso le morafe wa gaetsho wa magwadi ke a dumedisa mo ine le maatla la Kgosi Jesu Kriste mabaledi wa rona betso ga yo lo nna mahoko a ntshita a le tlhaeng ka motlogolo wa me le nna ka bokutshwane makere di buile hela thata ka le kabale mo ke tsang ke re nna ke ithutile go le gontsi thata ke thuto ya motia ya popota ya makgonthe mo ke tsang ke re ka bokutshwane makere a mongwe wa motlogolo wa me o re wa Makagiso Amen. Ke a leboga phetogo ya modimo gongwe ke nne ntse ke tshwaele gape gore re live mo maranyaneng ka leitsi tumo e ne le motho wa batho jalo re ne re batla go make sure gore ba e leng gore ga ba mo Botswana ba kgone go nna le monyetla wa go lebelela thulaganyo ya phitlho e re santsane re ikokobeditse jalo ke kope ba ba latelang gore ba ipaakanye go tla gore ba lela melaetsa mme ebile gape ke gakolole le ditsala tsa ga tumo ba le leng halo gore le ipaakanye go tla gore thusa go tsaya monka rona tsala ya rona mereki ka rona ngwana wa rona go mo isa ka ha lebitleng ke kope mme one Golden mme Tshepo Moara mme Thabile Pilane. Ladies and gentlemen, we take this opportunity to thank you very much for your support. As I mentioned earlier, we are live on Facebook, and this is to ensure that we cater for those who are not here with us this morning. As you may be aware, Dumo Terence Nkwe had friends all over the world, and we want to ensure that they are able to watch. I also noted I'll speak in both Setswana and English so that those who are not able to hear Setswana can hear us. Those who are not able to hear English can hear us. Re santsane re tsweletse jalo, let me request me one Golden, me Tshepo Moara, me Thabile Pilane go tla gore balela melaetsa. Naka, you accomplished so much in your lifetime, but unfortunately, what life was not long enough to enable you to fulfill all your dreams. You were always there for us. You lived so much, you toiled, cared and showed so much.
Never did we think you would leave us so soon. May your soul rest in peace. From Tshwarelo, Sefela Modimo wa Boikanyo. Tumo ngwana wa Hannaka o robale mo hubeng sa ga Abraham. A moya wa gago o robale ka kagiso. From Peggy Sehela ke moeti ke letseleng. Tumo ngwana wa ga Nkgonne o nthobile pelo mme tse tsotlhe di itswe ke Modimo. A moya wa gago o robale ka kagiso. Until Lesedi and Alford Rangos family. Sefela Morena o nne le nna. Our heart is heavy with grief. You may be gone, but your memories will live in our hearts. Rest well, our dear friend Tumo. From Candy, Lorato, and Derek. Stooks, your absence is deeply felt, but the memories we made will continue to inspire and comfort us. You are not just an uncle, but a mentor. Your laughter and absence of humor brightened even the darkest days, and we will miss that light. May your soul rest in peace. From Kaho, Boaho, Wedu, Princess, Waime, Leema, and Shushu. Ampeletse a letlhoeng ngwana ka tumo. Ampeletse a letlhaeng, sorry. Ngwana ka tumo. A moya wa gago o robale ka kagiso. It's hard to put into words what you meant to me, Stook. The laughter we shared, the playful banter, the way you'd light up any room you entered, especially mine. You were more than a nephew. You were my sunshine on cloudy days, my partner in mischief, my heart's little spark. We had a special kind of magic, a relationship full of jokes, deep chats, and that kind of joy that bubbles and makes life feel lighter. You'd call, and I'd already be smiling. You'd visit, and the whole house would come alive. You were loud in all the right ways, in laughter, love, and presence. I cared for you deeply and fiercely. And even now, through the tears, I feel so grateful to have loved you while I had the chance. You may be gone from my side, but never from my soul. Thank you for the memories, the laughter, the pure joy of who you were. Please rest in peace, my darling. I'll carry you in my heart always. From Pululu, Sefela Lala Le Baba Bobolan from Mo ANC, sorry. Tumo Mogwera. I'm shattered with your passing, still trying to hold strong, but only God knows why, and I won't question it. It is a hard pill to swallow, and I don't know how I'm going to survive this one. Sheba, mothers, like I always called you, Hakena Mafoko, Keheletsu Motho wa Modimo. I can't even express myself very well. Thanks, Hontekodisa Tumo, while I'm away in France. I keep on looking into our conversations from you, and Tumo gore irile ga mogwera a emisa go bua le nna ka mogala, which was after the incident you took over Hontekodisa. I was so hopeful because I know gore mogwera was a fighter and still wondering what went wrong, and I don't know if I will ever heal. Mme Modimo o teng. Ke gore I'm so puzzled, having so many flashes of our memories, and ga ke bone boroko mogwera. I said to Sheba gore when I come for Christmas this December, we're gonna be together re mo opisa tlhogo as usual. But Modimo o dirile thata ya yone. Sheba, go motsega and itse gore re teng. Ga re kitla re go latla, mothers. I love you with all my heart, Mogwera. I will continue loving you and protect Sheba as much as you loved and protected me, Mogwera. Painful that I couldn't make it as I live miles away from Africa. Sefela Pesalema 23, Jehovah ki modisa wa me. Your bestie, your Mogwera, your sister and cousin, all the way from France, with so much love, Nelly Pule. I've lost a brother, a true gem among us. Tumo was always one of the most intelligent people in the room, yet he carried such a deeply humble heart. He was a man of many layers, well-versed in fashion, beauty, economics, finance, global affairs, and politics, you name it.
He could speak about all these subjects with ease and depth. He not only inspired me to study hard, but to aim higher in life and think not outside the box, because he never believed it existed. This is because he was the very embodiment of hard work and excellence. With a sharp eye for change, he challenged the status quo, both professionally and personally. I'll miss how we danced to the latest trends, then effortlessly flowed into deep, thought-provoking conversations. I'm forever grateful for the milestone we shared, the endless laughter, and the bond that ran deep. I salute you, Moharawak. Fly high with the angels, received in grace and glory, dancing your way into heaven. The message is from me. Amen. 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 Re lebohile. The Bible says in Psalms 147 verse 3 that the Lord heals the brokenhearted and binds up their wounds. I pray that we all get comforted this morning, that when the weight of grief feels unbearable and that the silence of loss echoes the loudest, we may remember that the greatest strength of all that we can get comes from God, and that we can remember that all the answers come from God in heaven only, and that we can remember that in all the pain that we go through, the only thing that we should also depend on is love, because love is that energy in the human spirit. It can make you do anything, any great thing you can do because of love. I think if you look at someone behind you, you can tell the greatest of things in the world, and that greatest of things in the world is love. I just want you to look at the person behind you this morning and see how great God is this morning. And remind them that God is love and we are here because of love. There's a saying by a powerful writer. Her name is Maya Angelou. And she says, "A homo sum, humani nihil alienum puto." I am a human being, and nothing human can be alien to me. This morning, as I look at the people that are standing before me, my wonderful pastors, Mararahano Mahwetumo, I want you to know the angels of the Lord are surrounding us this morning. Hallelujah. Amen. We serve a powerful God. I take this opportunity, Muruti, to hand over back to you. May you be blessed. Messi,
Kaiso ya modimo e nne le rona phuthego e tshepo. Amen. Wa bontse go tla batho ba bantle ha. A re ke tlo senya ka jase. Modimo a tlholo lo fatse. Amen. Le kwalo la tsatsile le raiso moruti a tla nga kgothatsa ka lona. Le bona mo lekolong la ga Jeremia kgaolo ile ya lesome le netso e supang le bana e le ya boroba bobedi e le temana e le nngwe hela e buang jaana gonne o tla nna jaaka setlhare se se tlhomileng ga metsing se se namang hanokeng se se kitlang se boiga mogang go le mogote mme le le ka kabala sone le nna le talana ka malatsi otlhe mme ga se kitla se khutla go ungwa modimo a le tlhonolofatse amen. Hele haja moti momote habati di hati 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 habati di hati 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 habati Modimo wa legodimo o le segogatse. Amen. Ba tsamaisa tiro ba gompieno ba mosong ono dikgosi tsa motse ono wa Tokweng ke bonkgosi puso ga borone bosong ba gagwe magosana a leng teng mo palamente wa rona mo Tokweng ngwana ga Nnake makhanselara baruti ba rona ba ba totagang phuthego ya modimo botlhe ba ga monageng a morena a nne le lona. Amen. Hano ha botsamaisi jono bo le go ne go na le moruti. Amen. O rutile thata ke solofela gore thuto ya gagwe rotlhe re e utlwile e tsene mo go rona. Amen. Ga e sa la tiragalo e nna teng go ne go na le baruti ba rutile thata ke solofela gore thuto ya bone e amogelesegile mo botsading. Amen. Maabane go ne go rutwa thata ke balekane ba ga nne ba mo gomotsa ke solofela gore o gomotsegile.
tsatsi leno mo go moporofeta Jeremia re bua ka setlhare se se tlhomilweng ga tlase ga letshitshi la noka. Setlhare se ga temedi ya sone e namela kwa metsing. Setlhare se ga nke se khuta go hungwa ka nako epe, le kakaba la sone ga ke le swaba, le ga e diphego tsa mariga le kakaba la sone ga ke le swaba, gonne medi ya sone e namela ko metsing. Re bua ka mmaetso, ke bua ka mmaetso mabela a kileng a musa. O ntse jaaka setlhare se se tlhomilweng mo letshitshing la noka, se medi ya sone e namelang kwa metsing, se gopa metsi ka nako tsotlhe. Dinonyane tsa loapi di kalapa mo godimo ga sone, diphologolo tsa naga di se nna meriti. Modimo a re segogane. Amen. Maetsho wa go nna jaaka setlhare, jaaka ke go bone, jaaka ke go itse, se se tlhomilweng mo metsing, mo letshitshing la noka. Medi ya sone e gopa metsi letsatsi le letsatsi. Wa go tlhomama mo go Jehova ka matsatsi otlhe a botshelo ba gago. Botshelo jwa gago Jehova o tla bonosetsa. Modimo a re segogane. Amen. Le kakaba la sone ga ke le swaba. Bohutsana jago bo tlile go tswa ka ponya leitlho ka ntlha ya tsholofelo yo o solofetseng mo modimong ka gona. Mo lehatsheng go na le letsapa le re tsamayang mo go lone. Morena Jesu ga a bona letsapa le ne le le mo bathong, o bua jaana, tlankwane go nna ba lolapileng mme ke tla lo lapolosa. Ga bue ka letsapa la monna a tla go batla dikgomo, ga bue ka letsapa la monna a na a rema selepe, ga bue ka letsapa la mosadi a tswa ko tshimong. Bua ka letsapa la moya. Amen. Moya wa ga mme o lapile, moya wa ga mme o kgathetse ka ntata ya goka. O ne a apesa, a tlhapisa, a jesa. Mme jaaka ke bua ka setlhare, o ne a sa lape, o ne a ntse jaaka setlhare se se tlhomilweng mo letshitshing la noka, se le kakaba la sone le sa swabe. Amen. No fela o ntse hela jalo, o se ka ba tshikinyega. Ha e le gore ke ditiro tsa Modimo, Modimo o tla go segogasa. Le o tsamaile, Modimo o tla mo segogasa. Ha e le mongwe wa la go le bitla le mo letile, ntse e tala ntse e boka mo go ene, o ntse a e phaila ya e mmotsa gore sebodi sa gago se kae. Rotlhe le bitla re le lebeletse. Ga o senya botshelo jwa me, itse gore le wena ba gago bo tla senyega. Go na le o tla bo senyang, mme o tla ya kwa lebitla, go ne ko o tla yang teng, o ya kwa lebitleng. Modimo a re segogane. Amen. Se kopa moruti lekoko o rapele. Bona maitsepi bona
baratan Jesu Eba enhelibo Banyana babuso Banyana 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 babuso Banyana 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 babuso Are rapeling Mudimo rara mutimo morwa mutimo arona ra go leboga modimo wa rona mo mosong wa letsatsi modimo wa rona one modimo wa rona o re segeditse mo tirelong ya motlhanka gago modimo wa rona batho ba gago ke ba modimo wa rona ba phuthagane modimo wa rona go tla go ema hape le ga se ga motlhogotlhogo na ba supe ha tla ga motlhanka gago modimo wa rona motho wa gago modimo wa rona yo ke leng a tsamaya mo lefatshe le le ka kwano modimo wa rona a dira tiro ya gago modimo wa rona eno we moletse modimo wa rona modimo wa rona batho ba gago ba ntse ba bua mo ba molemo Tanga honza gwa mpo kukia modimo na ntsa ba hapela ga rona modimo rona a ba ngela khomotso modimo na go khomotsa batsadi le sika yotlhe modimo rona modimo rona go tse go batse tsotlhe tse dirilwe mo mosong wa letsatsi ka ne moro tso ke se mabadi wa rona amen se fa pa no kya ena monoki waka ena monoki waka Hadia Samati Emeti Etago Emeti Etago Kaona Girintate Kevemo Kekilo Kosebe Sajwane Kaole Tolentus Kaole Tolentus Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Re a leboga moruti re santsane re ikokobeditse jalo ba gaetsho re rata go tswelela ka lenaneo la rona mme ha re santsane re tsweletse jalo ka lenaneo ke kope jana botsadi bo botlotlegang ditsala le botlhe babereki ba ga tumo le setšhaba se se hano gore re ipakanyetsa go tsa tsala ya rona mogwera wa rona ngwana wa rona go ya ko ntlong ya gagwe ya bofelo mme ka go rialo ke rata go kopa ditsala tsotlhe tsa ga tumo gore le ipakanye go tla gore thusa go tsa ngwana wa rona mme ke kope jalo gore ha re neela tiro ye ko baruting all spiritual healing church members ne re kopa gore le ikatumetse ka kwano gore letle le kgone gore thusa re kope jalo le baruti ba dikereke tse dingwe ba ba leng hano gore le lona le ikatumetse ka kopele ke kope gape le babei ba dithunya ditlogolo tsa ga tumo gore le lona le ipakanyeng sentle ke kope le re ke tlaletswe molefe le mme segomotso tolwane gore re nentse le rona re ipakantse ha re ya ka ha motlaganeng wa bohelo mme bila gape ke kope setšhaba se se hano ka maikokobetso ba gaetsho gore re tla re ha re neela baruti re tle be re kopile gore re letlelele botsadi gore bo re etelle pele mme gape ke tshwaele jalo gore ha re ya ka ha there's only one way go tla ka ha motlaganeng wa bohelo re tla kopa gore ha botsadi bo sena gona bo sutella ka ha e be re le ka go atumela ga pele go na le phatla gape ka ha morago ka hale re tla tsamaya ka ha morago gore re kgone gore re tle re Setswana se kgona go nna thata
re tle re kgone go itlhobogela ngwana a rona sentle. I hope I'm speaking it properly. Re kope jalo le gone gore borre le lona le ikatumetse ko pele ka maikokobetso, ebile ke bona banana ba bantsi borre ba ba itekanetseng tota gore le tle le re thuse go felegetsa mogwera wa rona. Ka go rialo ba gaetsho ka sefela seo mmini wa pina o ka re o ka se ntsha ga ke neela moruti go tla go tsweledisa tiro. Ke setse ke buile gore ditlogolo le ipaakanye ka go baya dithunya. Tatolo ko kgotleng re ke tlaletswe molefe, tatolo ko lapeng mme segomotso tolwane. E tla re ga re setse re le ka go motlaganeng wa bogelo re tla bala botshelo jwa moswi. Mme bagaetsho, let me just note again, ladies and gentlemen, we were just noting that as we'll be preparing to go to the final resting place for Retumo Terence, we kindly request that we allow the parents to go before us, and following that, the rest of the community can follow. They're also requesting all spiritual healing church members to please come forward as well. They're also requesting pastors from other churches to please come forward. We are requesting all men, young men, to also please come forward in ensuring that we do the final funeral proceedings and assist us with putting the souls onto the grave. Our friend, our colleague, Modimo wa legodimo re santsane re le gano re le mo leetong la motlhanka wa gagwe rara mme rara ga re tswa gano ra re kopa tshegogatso ya gago kgogo ya go le ketelelo pele ya gago ka morena wa rona Jesu Kriste. Amen. Ke nna go rula le go tshela go bua morena yo dumelang mo go nna le ga sile o tla tshela la le mane o tshelang a dumela mo go nna ga kitla swa ka gope ya ntse gore morekolodi wa me wa tshela le gore ko bofelong o tla ema mo lehatsheng Bela hala talo jame le tabe le senyegile jalo ke tla bona motibo ke le bona menyane yo ke tla bona nkano sile matlhame a taoleba
missing out there. Maria tale sete mola hatsinjen. Maybe the Habana had guitar tole sete. Morena una neile morena utere. How about the Jante horomura kolanya era. Nagaro kobo selo. Kutaya mamola hatse. Matwani atao bona. Missing out here. Raka tale sete mola sinjene bi hawana kitaro tale sete. Morena una neile morena utere. Arbato di la morena. Arbato di la morena. Amen.
a re rapeleng. Modimo rra ka lebitso le le maatla la Kgosi Jesu re ikokobeditse le mo mosong wa letsatsi tate. Modimo wa ka ga go sepe se ka se buang ntle le go go tlhogolofatsa Modimo wa ka. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you this morning. We thank you because you are God. We thank you because you are Jesus. We thank you, Lord, because in you we find rest and in you we find refuge. This morning, mighty God, even as we lay our friend, our colleague to rest in the mighty name of Jesus, we can only speak these simple words that let peace be still. Father, in the mighty name of Jesus, we are praying for his soul, Jehovah. We are praying for his mother. We are praying for his cousins in the mighty name of Jesus. Father, we just want to lift our eyes to the hills because we know that is where our help comes from, Jehovah. Father, in the mighty name of Jesus, we are saying, Lord, release your angels this morning and let them comfort our pain. Let them comfort our grief, oh Jehovah. Father, even as we lay our friend to his final resting place, Father, we are saying to your holy name, Jesus, who are we, Lord, that you are mindful of? Father, we are praying and we are saying, Lord, we will continue to seek your face, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Lord, we are thanking you for the life of Tumo Terence Nkwe in the mighty name of Jesus. Father, we are saying, let your angels this morning, Father, we want to hear your voice once again, Jehovah. But Father, we are continuing to say unto your holy throne, you are God and there is no other God. Bless this morning's proceedings in the mighty name of Jesus. Let all the proceedings go according to your word, Jehovah. We are praying for his mother. We are praying for his cousins. We are praying, Jehovah, for all and everybody that is here, that has come from all corners of this world. In the mighty name of Jesus, we bow before your throne, Jehovah. We glorify you. Amen. Amen. Modimo boloke. 363 mo Sione ha ke se itla bo ya go tla se ruri le nkgapile pele.
thuso mo go bana fa e se mo go wena morena yo galefetseng dibe tsa rona ka tshiamo mme morena modimo o boitshepo yo mautlwele botlhoko o se re neele mo matlhokong a galakang a loso lo sa khutleng amen se tibele thapelo ya rona ditsebe tsa gago tsa mautlwelo botlhoko mme o re rekegele wena morena mmoloki yo boitshepo yo mautlwele botlhoko wena moatlhodi yo o siameng le yo o sa khutleng o se re leseletse rawa mo go wena ka nako ya rona ya bofelo ka ntlha ya matlhoko ape a leso amen kgatlhilwe ke go ipiletsa moya wa mokaulengwe yo wa rona yo rategang yo tsamaileng ke gone re bayang mmele wa gagwe mo mmung lerole mo leroleng ka tsholofelo e tlhomameng le e sa belaeleng ya gore ba ba suleng ba le mo go keresete ba tla rulela botshelo jo bo sa khutleng ka morena le mmoloki wa rona yo tla fetolang mmele wa rona wa kgobalalo gore o tshwane le mmele wa gagwe wa kgalalelo ka fa tirong e nonofileng go obela dilo tsotlhe mo go ene ka yone ke utlwile lentswe le tswa ko legodimong le re kwala go tloga fa go se go baswi ba ba swang ba le mo moreneng go bua mo gonne ba itapolosa mo matsapeng a bone morena o re utlwele botlhoko Krasete o re utlwele botlhoko morena o re utlwele botlhoko a re rapeleng thapelo ya morena raetsho yo o kwala godimo leina la gagwe la le itshepisiwe go sena ka gago ora jaaka go le godimo Ndimo mathata yotlhe yo mewa ya ba ba tsamaileng ba le mo moreneng e tshela le wena yo mewa ya badumedi e a re morago ga e sena go belegolola mokgolo wa nama e nne le wena ka boitumelo le a lesego
re segofatsa leina la gago ja le boitshepo ka ntlha ya batlhanka ba gago ba ba tlogetseng botshelo jono ka tumelo le poifo ya gago mme re ya go rapela gore o rapelesege ka pelonomi ya gago e molemo o swetse ka bonako palo ya bao ba itsenketseng mme o a kopisa bogosi jwa gago gore rona le botlhe ba ba tsamaileng ka tumelo ya nnete ya leina ja gago le le boitshepo re tle re nne le tshegofatso ya rona e tletseng le e itekanetseng ya nnele le ya moya mo kgalalelong ya gago e nnetseng ruri ka Jesu Keresete morena wa rona amen a re tabogelwa fela se fela seo phuthego ya modimo phelela ba mo lapeng sebaka sa go tla go laela kana go feleletsa ngwana motsadi kgaitsadi ya rona di bua re bolong Amen. Na ke bo mang bo sele di bo ba tutura ro le ba ni vita ba ni se di ba kanya ba ni kanya Siema, Jerusalem, Maria.
Kidisiwe
kagiso eo inkabetseng. Ke ya leboga baruti ne gote ke tshwaele jaana gore re lemoga gore space sa rona se senyenyane mme re nne re hana monyetla wa gore re kgone go dumedisa borre. Ke a ikokobetsa. Ke le dumedisa ka leina le la morena wa rona Jesu Kriste. Re tlabe ra belana di fela botsadi ka go harologana ga di phuthego. Mme ke kope jaana le re inele diatlametsing ga re le mo thulaganyong ya ntsenyane ga rope le dikhorase ka tswentsweng le re itshwareleng. Ke a leboga. Ke tla UCCSA a re fe sefela ga e fetsa bankane ma 60 be ba re fa sefela. For Spiritual Healing Church.
nna mongaka.
Willy. Mawila. Araw ko pa ako nito. Yun, sama.
toro batang ke sa ke tsoro ka
Give
kwa re no gona lo la tile koloi koloi la tlhegile le mponeng ka kwana ditu o latlhagetseng a mpone ka kwana o senang kgoro ka jalo ka kopa borre ba re ba ne ba ipaakantse bele ba ntshetsa seteng Umputisa ngomafulo amatalana Yehova imodisa ankita kitoka Umputisa ngomafulo amatalana Umpulisa ngomafulo amatalana Yehova imodisa ankita kitoka Umpulisa ngomafulo amatalana
ke lebogile moruti le phetogo ya modimo e hano ba gaetsho gongwe ke tshwaele gore ba tlabeng ba re latolela ko kgotleng re ikaletse molefe o ne o ntse o ipaakantse mme segomotso tolwane le wena o ne o ntse o ipaakantse re laletsa jalo le ba di-societies gore le lona le ka tla go dumedisa ka kwano le laletsa ba di-society gore ga le le teng le ka tla go dumedisa ka kwano gore go na ke lelala Re Tumo Terence Nkwe e ne le ngwana wa bobedi go fejane wa ga mme le bang Nkwe le re Mbutsi Karetšwe mo kgotleng ya Magwadi mo Tlopeng o tshotswe ka di 16 tsa ga April 1985 mo Tlopeng o simolotse sekolo se se botlana go St. James Primary School ko Mahalape ka ngwaga wa 1993 to 1995 mme a fudugela ko Good Hope Primary School ka ngwaga wa 1996 go fitlha ka 1997 a tloga a feleletsa dithuto tse di potlana ko Mosiwa Primary School. Moswi o ne a tsweledisa dithuto tsa gagwe tse di kgolwane ko Morama Secondary School ko Jwaneng Form 1 go tsena ka Form 3 mme a feleletsa Form 4 to 5 o Naledi Senior Secondary School. Go tswa foo a tsweledisa dithuto tsa gagwe tsa tertiary ko University of Botswana a dira Bachelor of Economics and Accounting, Chartered Accounting CA, Certified International Auditing CIA, Professional International Auditing PIA, Masters of Business Administration in Financial Management MBA, ACI Dealing Certification in Financial Markets, Honors in Risk Management COP certifications. Moswi o ne a thapiwa ke Standard Chartered Bank a simolola ko Francistown branch a tsweledisa on transfer to Lobatse branch a ba a heletsa a le ko industrial branch go fitlhela ko head office. Moswi o re tlogela jaana a tswa induction or training jaaka a ne a tshwanetse go simolola tiro le ba First National Bank of Botswana ko head office a Boroni. Moswi o tlogela mmemmagwe a o sheba go bala ka Kagiso Mogwera. Amen. Tare te kopa 222 verse tse pedi hela a tare ke na letsa moruti go ta gore tsela tsogahadi la la
Rona o tsenele rona mo tirelong ye ya motlhanka gago modimo wa rona mme mo nakong ye modimo wa rona kgonne go dira tiro e no e re rumile gape ga gago modimo wa rona ke yona mmele wa motlhanka gago modimo wa rona ro baditse mo ntlong modimo wa rona ntlo ya tlabeng a le mo go yone e le ntlo ya tetelo modimo wa rona ya tlabeng a eme go modimo wa rona le tetse nako a le phala e kgwala o tega modimo wa rona ga o tlabe baswi ba tsoga mo mabitleng modimo wa rona gore le ene modimo wa rona inde mongwe wa ba tlaeng ba tsoga mo mabitleng modimo wa rona ba emelela ka diphuka tsa bone modimo wa rona modimo wa rona ra go kopa re etelele pele ga re weditse bane ja modimo wa rona re bone re reng a tshwaro ya morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ka bana matshediso a ke etswe le batho ba tswang fano mme sa le ntlo e sa le siritse jaana ka go sena bokutlo amen amen a le go kapite wa modimo amen amen so go ra re tla tswa go gotle go na le phetogo le go re tla dira le ke re ra montsho matswele tanto mo lapeng be se go motso a re rwantane bagolo re kopa re tene mo tsotsogela go tla go ntle fa Kola ta su diriki ko ba na ru gone ka kwano diki kola liki se ka kwano ba ba ta su diriki ko ba ne a tsile ka ne tse That's how he is. Yeah, sure.
that side. Ke a le dumedisa bomme a re ratsenye ne ke re ke a le dumedisa bomme ka leina la Jesu Kriste Morena emma le re bolokile ba gaetso le ngwana lona o lwetse jaaka le utlwile lekudisiwa ke baoki mme re na le mesoko le seka la e tlogela tle re kgaoganeng amen.
Okay.